Ағбан пилтірі аймаандағы Пӱӱр пилтірі аалдағы культура туразында июнь айының халғанҷы кӱннерінде тыхтағ тоғыстары пасталғаннар. Пу кирекке орындағы аал чӧбі 10 000 салковай пирген. Амды мындағы тоғынҷылар кічіг залны иптепчелер. Стенелердегі иргі обойларны ходырыбысханнар. Оларны 2008 чылда ла алыстырғаннар. Пу тусха теере олар харал парған полғаннар. Чыл сай пу тураның істін сырлап хазартып салчалар. Пӱӱл тізең тоғыс ала алғыдыл парған. Стенелердегі чіктік орыннарны паза палғазы ходырылған чирлерні чағып тӱзеткеннер. Мынаң пасха коридордағы паза тӧрдегі полларны сырлабызарлар. Пу тоғыстар алнынҷа ідӧк культура туразының холындағы спорткомплексті иптееннер. Амды 2 неделя аразына культура туразындағы тыхтағ тоғыстарын тоос саларға кирек. Мин клубта техничка полчам, ам ремонт парча, обои клеить полчабыс, краска албыс, сырлибыс. Ирткен айда Пӱӱр пилтіріндегі культура туразына музыка тиріглерін аларға 318 000 салковай пирілген. Ол санда федеральный бюджеттең 284 000 азыра салковай, республикадаң 30 000-ға чағын, паза орындағы бюджеттең 5000-ҷа салковай. Сағам тоғынҷылар кирек пічіктерні тимнепчелер.